Yawg Tswv Zos Nom Phiab thiaj li txawm hais rau yawg Ntsuab Xwm hais tias, Ntsuab Xwm, ua neb ib txiv tub rog ntau ntau kawg nkaus li na mog, uas neb tseem los ncaj caij nyoog thiab sij hawm los pab tau peb sawv daws thiab, neb thiaj li xa ua nws pab Suav tuag tshaib ntawm no txha qob kiag ob peb tug plab tawg tag nrho quav txawv lug, thiab khiav tsis saib qab mus tsev li lawm ntag, mas ua neb tsaug ntau ntau kawg nkaus li. Yog hais tias tsis muaj neb los pab peb ntshe xyov tsam no peb sawv daws yuav zoo li cas li lawm. Tshwj xeeb tshaj plaws mas yog kuv tus me ntxhais ntag, ntshe tsam no cov Suav tuag tshaib ntawd twb coj nws mus, peb sawv daws twb ua tsis tau li cas li, es ua neb tsaug ntau ntau kawg nkaus nawb mog. Kuv xav hais tias koj cia li npaj coj nej cov niam tub sawv daws rov qab tsiv los nrog peb nyob rau puag nraum no lawm xwb. Vim rau qhov hais tias nej sawv daws mus nyob rau puag nraum ko los kuj zoo kawg nkaus li thiab, tiam sis kuj muaj nej tib yig xwb, nej mus nyob ua twj cuab ua ntsuag xwb. Nyob rau puag sab nraum ko los kuj muaj dab muaj tsov kawg nkaus li thiab. Kuv xav hais tias koj cia li npaj es rov qab tsiv los nrog peb nyob nawb mog. Sawv daws cia li rov qab los nyob ua niam ua txiv, ua kwv ua tij sib hlub zoo li puag thaum ub, es tsis txhob sib ntxub li lawm. Tab txawm hais tias yav tas dhau los ntawd peb sawv daws tau ua siab siab nej tsev neeg ntawm ko lawm los, thov koj ho zam lub txim pub rau peb sawv daws tag nrho thiab, es txhob muab khaws ua kev chim rau hauv koj lub nruab siab. Sawv daws cia li rov qab los nyob ua ke thiab sib hlub nawb mog. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li teb hais tias, Tswv zos thiab sawv daws tag nrho, nej txhua tus yeej hais yog lawm. Yav tas dhau los ntawd ces twb tag los mus lawm, es peb txhua tus txhob muab khaws coj los ua kev chim, peb cia li muab tso pov tseg mus. Sawv daws cia li hloov siab hloov ntsws rov qab los mus sib hlub sib pab nawb mog. Sawv daws puas pom hais tias thaum muaj ib haiv neeg twg tuaj ua saib tsis taus peb cov neeg Hmoob, yeej tsis muaj leej twg pab peb li, kawg rov qab yog peb cov neeg Hmoob rov qab sib pab peb xwb. Yog tias peb txhua tus tsis hloov siab hloov ntsws, es pheej yuav coj zoo li qub li no xwb ces ntshe peb cov Hmoob tseem yuav raug caij tsuj thiab txom nyem tshaj no ntxiv thiab. Nej sawv daws yeej hais yog kawg nkaus thiab zoo kawg nkaus li lawm. Yav tas dhau los ntawd kuv yeej tsis khaws coj los ua txoj kev chim, kuv twb muab hnov qab tag li lawm. Cia rau peb sawv daws mus npaj tso, peb muab cim qoob ntawm no sau tsuag tsuag kom tag nrho tso. Peb cov niam txiv tub mam li npaj thiab rov qab tsiv los nrog nej nyob rau puag nraum no ua ke nawb mog. Yawg Tswv Zos Nom Phiab tus ntxhais thiaj li txawm hais rau Tub Tshuaj Neeb Ntuj hais tias, Tus nus, ua koj tsaug ntau ntau nawb mog, uas koj tseem pab tau kuv thiab. Kuv tsis muaj dab tsi rau koj, tsuas yog hais tias kuv hais ib lo lus ua tsaug qhuav xwb los thov koj txhob xav li cas nawb mog, es kuv ua koj tsaug ntau ntau. Yog hais tias tsis muaj koj pab kuv ntshe tsam no cov Suav ntawd twb coj kuv mus lawm. Twb yog vim muaj koj pab kuv, es kuv thiaj li tseem tau nrog kuv niam kuv txiv nyob rau ntawm no thiab, es ua koj tsaug nawb mog. Tub Tshuaj Neeb Ntuj thiaj li hais tias, Tus muam, tsis ua li cas, tsuas yog hais tias kuv los pab tau nej sawv daws tsis ntsib teeb meem lawm xwb ces kuv yeej zoo siab kawg nkaus li lawm. Koj txhob hais ua tsaug rau kuv, kuv yeej zoo siab pab koj lub siab dawb paug nawb mog. Lawv sib tham tag li ntawd xwb, Tshuaj Neeb Ntuj nkawd ib txiv tub thiaj li txawm rov qab los rau puag nraum tsev nraum no lawm. Thaum nkawd los txog rau puag nraum no, yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm qhia rau ob peb tug kwv tij Hmoob uas khiav ntxov ntxov tuaj mus rau puag nraum lawv hais tias, Nej sawv daws rov qab mus tsev tau lawm nawb mog, tsam no ces tsis ntshai tsis muaj teeb meem dab tsi lawm. Cov Suav tuag tshaib ntawd twb rov qab nqa lawv cov txha thiab kwv mus tsev tag li lawm. Nej txhua tus cia li rov qab mus rau puag nraum zos tsis txhob ntshai, tsam no tsis muaj teeb meem dab tsi, nej txhua tus mus tsev tau lawm nawb. Cov kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm rov qab los rau puag nraum zos nraum no lawm xwb. Pog Ntsuab Xwm thiaj li noog hais tias, Koj txiv, nej ib txiv tub mus rau puag nraud es zoo li cas lawm xwb? Wb mus rau puag nraud ces yeej pom cov Suav tuag tshaib ntawd tuaj coob kawg nkaus li. Lawv sawv daws twb muab tej neeg zej zog thiab yawg Tswv Zos Nom Phiab khi tas rau puag nram tiaj li lawm. Tiam sis kuj zoo rau qhov hais tias wb twb mus pab tau lawv sawv daws, tsam no txhua tus kuj tsis ntsib teeb meem thiab kev phom sij dab tsi lawm thiab. Cov Suav tuag tshaib ntawm no lawv sawv daws twb kwv lawv cov txha thiab rov qab mus tsev tag li lawm koj niam, es tsam no tsis ntshai tsis muaj dab tsi lawm os. Tshuaj Neeb Ntuj nkawd ib txiv tub thiaj li txawm sib tham, yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm hais rau nws tus tub hais tias, Me tub, puag tag kis no ntawd kuv pom koj siv cov khwv koob txuj ci ntaus nrig uas tus hlob Tooj Thoj ntawm no qhia rau koj mas tau hauj lwm tas tas li ntag. Hnov tawg npij phooj puag nrad tuaj ho cov Suav rog ntawd ces pov rwb rhees plab tawg tag nrho xwb, mas muaj zog kawg nkaus li. Tus yawg Tooj Thoj los yog tus hlob Tooj Thoj ntawm no cov khwv koob mas zoo tiag tiag li na. Nws kuj qhia tau ib zaj rau kuv thiab, tiam sis tsis paub hais tias coj mus siv es puas leej zoo ib yam li koj txoj ntawm no. Koj txoj ntawm no mas yeej leej thiab tau hauj lwm kawg nkaus li lawm ntag me tub. Tshuaj Neeb Ntuj thiaj li teb hais tias, Yog los mas txiv, yog li ntawd no ces koj txoj uas nws qhia rau koj ho zoo li cas? Koj kuj muab tham qhia rau kuv thiab, thiab wb sim muab sim seb nws ho puas leej zoo ib yam li kuv txoj. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li hais tias, Zaj uas tus hlob Tooj Thoj ntawm no qhia rau kuv ces yog ib zaj coj los ntis dab tso qhov muag thiab tej neeg phem qhov muag ntag. Yog hais tias thaum yus txheev zaj khwv koob ntawm no tag nrho lawm ces tej neeg phem thiab tej dab tso uas tsis nyaum ntawd yeej tsis pom yus li lawm ntag. Tiam sis kuj tsis tau coj mus siv kiag tiag tiag seb nws ho puas tau hauj lwm xwb. Tshuaj Neeb Ntuj thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Txiv, yog li ntawd no ces koj kuj txawm muab siv rau kuv ntsia seb puas pom li cas tej. Yog ua li no no ces wb yuav ua li cas mas? Txiv ua li no xwb los mas. Ces koj nyob rau puag nram no tso, kuv mam li ua txuj mus rau puag pem, kuv mam li tuaj ib yam li ib tug neeg phem ntag. Es koj mam li txheev koj zaj khawv koob ntawm ko, kuv mam li ntsia seb puas pom koj lawm. Yog hais tias tseem pom koj no ces yeej tsis leej. Ho yog hais tias kuv tuaj es kuv ntsia koj txheev zaj khawv koob ntawm ko tag es koj txawm cia li ploj thiab pawv lawm no ces yeej leej tiag tiag li ntag. Ua li ntawd los yom. Nkawd ib txiv tub thiaj li txawm yuav sim li ntawd ntag. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm sawv kiag rau puag nram ces kaum tsev. Ces tub Tshuaj Hnub Ntuj nqa rab nyuag phom Hmoob thiab maj mam taug kev puag pem tuaj thiab nyas nyas ua ib yam li neeg phem ntag. Thaum no tub Tshuaj Hnub Ntuj yeej ntsia ntsoov nws txiv tuaj mus xwb. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm txheev txheev tib pliag zoj ntawd ntag, tub Tshuaj Hnub Ntuj thiaj li txawm ntsia ntsia, ua li cas nws txiv txawm cia li pawv ntais lawm ntag. Thaum no yeej tsis pom nws txiv rau qhov twg li lawm. Tub Tshuaj Hnub Ntuj thiaj li txawm tuaj txog ntua rau ntawd thiab hu hu hais tias, Ob txiv lauj, tsam no tsis pom koj li lawm na, koj nyob qhov twg koj cia li tawm los tam sim no. Zaj khawv koob ntawm ko ntshe yeej leej tiag tiag li lawm ntag, yog ib zaj khawv koob uas zoo kawg nkaus li thiab. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm teb hais tias, Me tub, koj yeej tsis pom kuv li lawm puas yog? Tsis pom li lawm lauj txiv lauj, xyov koj nyob qhov twg li lawm. Tib pliag zoj ntawd thiaj li mam rov qab pom yawg Ntsuab Xwm dua. Thaum no nkawd ib txiv tub thiaj li txawm qhuav qab qhuav tsau hais tias, Tus yawg Tooj Thoj los yog tus hlob Tooj Thoj ntawm no cov khawv koob txuj ci mas yeej leej thiab heev tiag tiag li ntag, siv khev kawg nkaus li. Yog li ntawd no ces zaj khawv koob ntawm ko kuj yog ib zaj uas leej kawg nkaus li thiab. Koj kuj muab qhia rau kuv los pob txiv. Tub Tshuaj Hnub Ntuj txawm hais li ntawd. Es cia kuv mam li muab kuv zaj ntawm no coj los qhia rau koj thiab, kom wb ib txiv tub txawj ib yam nkaus thiaj li zoo. Yawg Ntsuab Xwm txawm teb hais tias, Me tub, tau kawg los mas, zaj khawv koob ntawm no wb twb muab siv leej tiag tiag li lawm ces, cia ib chim saum no tsaus ntuj tso kuv mam li muab qhia rau koj. Ho nyob li ntawm koj zaj no mas tus hlob Tooj Thoj ntawm no hais tias cov uas laus li kuv no lawm tsis zoo kawm lawm no na. Vim rau qhov hais tias cov uas laus li kuv ntawm no lawm no ces lub cev tsis muaj zog lawm, ces yuav kawm thiab siv tsis tau cov txuj ci khawv koob uas ntaus nrig muaj muaj zog ntawm ko lawm ces kav liam los mas, tsuas yog hais tias koj txawj lawm xwb ces xij peem kav liam. Tsaus ntuj ib chim ntawd yawg Ntsuab Xwm nkawd ib txiv tub thiaj li txawm los zaum kiag qhaib tes qhaib taw tag nrho. Thaum no yawg Ntsuab Xwm thiaj li txheev tsuag tsuag zaj khawv koob ntawd, tub Tshuaj Hnub Ntuj thiaj li txawm mloog zoo zoo mus li ib chim zoj ntawd ntag. Mas zaj khawv koob ntawm no kuj yog ib zaj uas yooj yooj yim xwb thiab. Nkawd thiaj li txawm kawm kawm ua ke mus li ib chim zoj ntawd li ob peb xuab moos poob mus rau yav ib tag hmo ntawd ntag. Thaum ntawd tub Tshuaj Hnub Ntuj thiaj li txawm kawm kiag tau lawm ntag. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm mloog nws tus tub hais tsis yuam kev ib los li lawm thiab. Tau lawm lauj me tub lauj, ntxim li yuav tau lawm ntag, cia tag kis tso wb mam li sim seb koj ho siv zaj khawv koob ntawm no puas leej thiab puas khev lawm xwb. Twb kaj ntug hnub tom qab ntawd lawm, nkawd ib txiv tub thiaj li txawm rov qab mus sim ntag. Thaum no ces thiaj li cia tub Tshuaj Hnub Ntuj sim seb qhov uas nws kawm ntawd puas leej thiab puas khev ntag thiab seb nws puas ploj pawv ntag no na. Tub Tshuaj Hnub Ntuj thiaj li txawm nyob kiag rau puag nram tsev ntag, yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm nqa kiag nws rab phom thiab mus rau puag pem ncauj ke lawm, maj mam taug kev tuaj thiab nyas nyas zoo ib yam nkaus li neeg phem ntag. Thaum no tub Tshuaj Hnub Ntuj thiaj li txawm txheev tsuag tsuag zaj khawv koob ntawd tag nrho tib pliag zoj ntawd xwb. Yawg Ntsuab Xwm tuaj txog ntua ua li cas nws txawm ntsia ntsia tsis pom nws tus tub li lawm thiab ntag lauj. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm hu hu hais tias, Me tub lauj, koj dua twg lawm? Koj siv zaj khawv koob ntawm koj leej thiab khev lawm ntag, yeej tsis pom koj li lawm. Koj nyob qhov twg cia li teb kuv lauj. Tub Tshuaj Hnub Ntuj twb nyob ze ze ntawm yawg Ntsuab Xwm xwb. Tub Tshuaj Hnub Ntuj thiaj li txawm hais tias, Txiv, koj yeej tsis pom kuv li lawm tiag tiag li los? Tsis pom koj li lawm me tub, koj cia li tawm los lauj. Zaj khawv koob ntawm ko mas koj kawm tau tiag tiag ib yam nkaus li kuv lawm thiab ntag. Tib pliag zoj ntawd thiaj li txawm rov qab pom kiag tub Tshuaj Hnub Ntuj khav khav thiab meej meej dua lawm. Thaum no nkawd ib txiv tub mas yeej zoo siab kawg nkaus li ntag. Yog hais tias zoo thiab heev tag npaum li no lawm ntag ces wb yeej tsis ntshai tej dab tej tsov puag tim tej lawm ntag. Wb ib txiv tub ntawm no twb tau zaj khawv koob uas coj los nti dab tsov tej qhov muag thiab tej neeg phem kom tsis txhob pom yus lawm ces tsis tag li ntawd xwb, koj los tseem kawm tau zaj khawv koob ntaus nrig muaj zog kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd no ces wb kuj txawm mus sim tus dab phim nyuj vais uas heev puag tim roob tid seb puas tau hauj lwm me tub. Hnub ntawd nkawd ib txiv tub thiaj li txawm sib tham thiab tau loo hais tias nkawd yuav mus sim tus dab phim nyuj vais uas nyob rau puag tim lub zoov loj loj ntawm lub tsev ntawd puag tid ntag. Vim rau qhov hais tias tus dab phim nyuj vais ntawm no mas yeej heev kawg nkaus li. Puag thaum ub los nyuam qhuav xub mus nyob mas tus dab phim nyuj vais ntawm no yeej los hem hem lawv muaj lawv txaus kawg nkaus li ntag, kuj ua rau lawv sawv daws ntshai kawg nkaus, thiab ua rau yawg Ntsuab Xwm lawv sawv daws chim kawg nkaus li rau tus dab phim nyuj vais ntawm no ntag. Hnub ntawd nkawd ib txiv tub thiaj li txawm npaj thiab ncaj qha mus rau puag tim lub hav zoov tid lawm ntag lauj. Thaum nkawd mus txog ntua rau puag tid twb tav su nrig lawm ntag, tshav ntuj los kuj kub kub kawg nkaus li thiab. Thaum no tub Tshuaj Hnub Ntuj thiaj li txawm rho hlo nws rab riam coj los mus txiav tsuag tsuag cov tsawb nyob ib thaj tsam ntawd vau vig vag rau ub rau no ntag, thiab nkawd ib txiv tub thiaj li txawm sib tham nrov nrov tag kev nrho li ntag, nkawd txhob txwm ua li no twv tus dab phim nyuj vais ntawm no ntag. Ua li cas tib pliag ntawd xwb ntag lauj, cua txawm cia li hlob zus hlob zus lauj. Thaum no ces cua txawm cia li nrov voog lawm ntag, ntuj txawm cia li dub zus dub zus thiab tsaus zus lawm ntag. Ua li cas pom tag hnub tseem ci ci pom pom kev thiab sov sov tshav kub kub tag kev nrho li. Tsam no zoo nkaus li txawm cia li muaj kiag ib thooj huab dub los mus ntis kiag lub hnub lawm ntag. Tus duab hnub ci ntawd txawm cia li ploj thiab pawv ntais li lawm, lub ntuj txawm cia li tsaus zus tsaus zus li lawm lauj. Thaum no ces nyob rau hauv hav zoov yeej tsaus nyo lawm ntag, zeem neeg tsis tshua meej pes tsawg lawm. Thaum no nkawd ib txiv tub paub kiag lawm hais tias tej zaum tus dab phim nyuj vais ntawm no tuaj lawm ntag. Thaum ntawd mas cua hlob tsis hlob lauj, nkawd mloog zoo ib yam li mas tej xyoob tej ntoo ntawd mas vau vig vag rau ub rau no puag tom tej nram tej tuaj li lawm ntag. Nyob nyob ces txawm cia li hnov zoo nkaus li tej tug ceg xyoob ceg ntoo txawm cia li poob puag saum ntoo nrov poog rau hauv av rau puag tom tej nram tej. Tiam sis nkawd tig ntsia kuj tsis pom rau qhov twg thiab. Thaum no nkawd ib txiv tub paub kiag lawm hais tias tus dab phim nyuj vais ntawm no tuaj lawm ntag, ze ze rau ib thaj tsam nkawd nyob ntawd lawm ntag lauj. Nkawd ib txiv tub thiaj li txawm txheev tsuag tsuag zaj kwv koob ntim dab tso qhov muag ntawm no tag nrho, ces nkawd txawm thiaj li nyob twj ywm thiab ntsia ntsia ua li cas ib pliag ntawd txawm cia li pom tus dab phim nyuj vais ntawm no nkag nkag saum ib tug ntoo nqis los mus ntag lauj. Thaum no nkawd txheev kwv koob tag nrho li ntawd lawm ces tus dab phim nyuj vais ntawm no ntsia tsis pom nkawd li lawm thiab. Nws thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ua, pom tas twb pom ob tug ntawm no nyob rau ntawd xwb na, ua li cas tsam no ho tsis pom li lawm? Nws thiaj li txawm nkag thiab nqis ntoo los mus kiag ntag lauj. Thaum no nkawd ib txiv tub thiaj li txawm ntsia ntsia tus dab phim nyuj vais ntawm no nqis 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 los txog ntua rau av ntag, ze ze rau ntawm yawg Ntsuab Xwm lawm xwb. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm xuas tib nrig rau tus dab phim nyuj vais ntawm no qhov muag fo ntais thiab lem kiag rau sab tod quaj ib suab awb no ntag lauj. Thaum no tus dab phim nyuj vais thiaj li txawm xav zoj rau qhov ub qhov no ua li cas tsis pom leej twg li, nyob nyob nws cia li txawm mag tib nrig ua nws pob muag ntsuab tas li thiab. Thaum no tus dab phim nyuj vais ntawd thiaj li txawm txav zog tom ntej zog, tub tsuag hnub ntuj ho nyob rau tod thiab. Nws thiaj li txawm xa tib ncawg taw rau tus dab phim nyuj vais ntawm no pov rhees rau nram hav thiab. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm xuas tib nrig rov qab rau tus dab phim nyuj vais ntawm no sab qhov muag sab tom ntej dub kiag ntxiv lawm thiab ntag. Thaum no ces tus dab phim nyuj vais ntawm no yeej tsis pom nkawd li lauj, nws mus rau pem toj zog los tub tsuag hnub ntuj muab nws ncaws ua nws pov rhees. Nws mus rau nram hav zog los yawg Ntsuab Xwm muab tus dab phim nyuj vais ntawm no ntaus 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 qhov muag nplos qhov muag ntsuab tag. Ces nkawd txawm muab tus dab phim nyuj vais ntawm no xob xob thiab ntaus ntaus mus li ib chim zoj ntawd, tus dab phim nyuj vais ntawm no yeej ntsia tsis pom nkawd li ntag. Ces nkawd txawm muab nws ntaus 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 ib chim zoj ntawd ces tus dab phim nyuj vais ntawm no qhov muag ntsuab thiab doog dub nciab lawm xwb ntag, qhov muag ces o loj nkaus nrig tsis pom kev li lawm lauj. Mus li ib chim zoj ntawd ces tus dab phim nyuj vais ntawm no tsis taus li lawm lauj, nws tsis pom qab nce ntoo thiab tsis pom kev khiav li lawm ces nws txawm cia li quaj luag laws lawm xwb ntag. Nws txawm cia li quaj quaj thiab hais tias, Ob, yog leej twg siab phem ua luaj li es muab kuv ntaus kuv qhov muag dig tsis pom kev tag zoo li no li lawm, yuav mob kuv ib ce tag npaum li. Yog hais tias kuv tseem ua li cas thiab tuag rau puag tim no lawm ntshe kuv cov poj niam me nyuam yuav txom nyem heev li lauj, thiab kuv ob tug me nyuam los kuj tseem me me yau yau thiab, ntshe nkawd ob leeg los yuav tau ua ntsuag tiag tiag li lawm lauj. Thaum no ces tus dab phim nyuj vais ntawd txawm cia li quaj quaj kua muag kua ntswg si laws lawm xwb ntag, yeej tsis pom kev li lawm, qhov muag ces o loj nkaus nrig lawm xwb. Thaum no ntsia rau qhov twg los tsaus ntuj nti lawm xwb. Nkawd ib txiv tub thiaj li txawm mloog mloog tus dab phim nyuj vais ntawm no quaj quaj tag, nkawd los kuj txawj xav thiab. Nkawd thiaj li txawm xav kiag tau hais tias, Ob, yog ua li cas tiag lauj? Ua li cas ib ntsais muag xwb wb txawm cia li muab tus dab phim nyuj vais ntawm no ntaus sab ua luaj li lawm, qhov muag doog dub tag o loj nkaus nrig tsis pom kev li lawm. Tus dab phim nyuj vais ntawm no txawm quaj quaj hais tias tsam ib ntsis ces nws tej poj niam me nyuam ua ntsuag thiab, zoo ib yam nkaus li peb Hmoob thiab ntag lauj. Thaum no ces nkawd ob leeg kuj txawm siab muag thiab. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm hais rau tus dab phim nyuj vais ntawm no hais tias, Yog li ntawd no ces koj txawm cia li ua kom cua tsis txhob hlob hlob lawm na, thiab ua kom ntuj rov qab pom kev ntag. Yog koj tseem tsis ua li ntawd thiab ntag no ces wb yeej yuav muab koj ntaus kom koj lub qhov muag ntawm koj o loj sab qub thiab ntag, kom koj tuag rau puag tim no li ntag, kom koj tej poj niam me nyuam tau ua ntsuag ib yam nkaus li peb tib neeg, kom nej cov dab ntawm ko thiaj li paub txog hais tias txoj kev ua ntsuag zoo li cas ntag. Nej puas paub txog hais tias muaj qee leej tib neeg uas nej cov dab tuag ntawm ko mus muab tom ua rau lawv niam lawv txiv tuag tag, lawv tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag tom qab txom nyem npaum li cas twb yog vim nej xwb ntag. Yog koj tseem tsis tseg thiab ntag ces wb yuav muab koj ntaus kom tuag tim no, kom koj tej poj niam me nyuam ua ntsuag kom tag li ntag. Thaum no tus dab phim nyuj vais ntawd thiaj li txawm thov thov hais tias, Ob, thov nej txhob ntaus kuv lawm lauj. Nej twb muab kuv ntaus sab dhau heev li lawm ces kuv nyooj neb lawm ntag. Kuv paub hais tias neb muaj txuj ci siab tshaj kuv lawm thiab, kuv mam li ua kom ntuj txhob tsaus lawm thiab kuv mam li ua kom cua txhob hlob lawm. Tus dab phim nyuj vais ntawm no thiaj li txawm txheev tsuj tsuag tag nrho, ces cua txawm cia li tus yees lawm ntag, cua tsis hlob lawm ntag lauj. Yawg Ntsuab Xwm nkawd ib txiv tub thiaj li txawm cem cem tus dab phim nyuj vais ntawm no hais tias, Pom thiab paub lawm los pom, nej cov dab phim nyuj vais ntawm ko na, ua li cas pom tsis tau peb cov neeg ntawm no tshwm ib tug rau qhov twg li, yuav npav hem thiab tom, yuav npav muab luag lauj hnyuv mos noj xwb ntag. Thib no nej paub lawm los pom, nej xav hais tias nej heev kawg nkaus li no puas yog? Nej yuav npav ua kom ntuj tsaus ntais cua hlob li hlob xwb, kom cov neeg ntawd tsis paub dab tsi ces txawm cia li khiav thiab cia li pw ntawm tej, ces nej cia li yuav npaj los mus muab lauj hnyuv mos noj xwb ntag. Thib no nej paub lawm los pom hais tias peb cov neeg ntawm no kuj muaj zoo txuj thiab hos, haiv neeg muaj haiv neeg tsim na. Ua li cas nej cov dab ntawm ko yuav phem tag npaum li, yuav npav hem thiab tom peb cov tib neeg ntawm no noj ua tshais ua hmo xwb? Tus dab phim nyuj vais ntawm no thiaj li txawm thov thov nkawd tias, Ob, pom thiab paub lawm lauj, Thib no ces paub kiag lawm hais tias nej cov neeg ntawm ko kuj heev kawg nkaus li thiab, nej tej txuj ci mas tseem siab tshaj peb thiab. Kuv thov neb lauj, neb tsis txhob ntaus thiab txhob muab kuv tua rau tim no na. Tsam no ces kuv yeej tsis pom kev ya thiab rov qab li lawm. Thov neb thiab lauj, es neb cia li coj kuv rov qab mus rau puag tim kuv poj niam me nyuam. Yog hais tias kuv tseem tsis mus rau puag tid thiab es kuv tuag rau puag tim no lawm ntag ces kuv ob tug me nyuam los tseem me me yau yau thiab, ntshe nkawd yuav tau ua ntsuag thiab kuv poj niam yuav tau ua poj ntsuam li lauj. Es thov neb txhob ntaus kuv lawm na, kuv mam li tsum tsis hem neb ntxiv lawm. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm teb tus dab phim nyuj vais ntawm no hais tias, thaum koj tuaj koj twb muaj ceg tuaj ne, ua li cas thaum koj rov qab koj ho tsis rov koj xwb? Thaum koj tuaj mas koj twb ua cua nrov vwv thiab ya nrov npeeg tuaj xwb. Thaum koj yuav rov qab ces koj kuj ua cua heev hwv rov qab thiab ya nrov npeeg rov qab los pob. Ua li cas koj tseem kom wb xa koj rov qab mus tsev thiab? Mas tsam no neb ob leeg twb muab kuv ntaus sab heev li lawm ne, kuv qhov muag ob luaj nrig twb tsis pom kev li lawm. Kuv twb tsis paub li hais tias xyov tsam no kuv poj niam me nyuam thiab kuv lub tsev nyob rau tog ntuj twg li lawm. Thov neb cia li coj kuv mus lauj, es hnub no lawm tod kuv mam li cog lus hais tias kuv yuav tsis hem thiab tsis tos neb cov neeg ib zaug ntxiv li lawm. Kuv mam li ua ib siab rov qab mus noj plawv txoob plawv toov laj thiab plawv kav theej lawm xwb ntag. Txawm tsis qab los lam noj li, kuv mam li tsis hem neb cov tib neeg ntawm ko, vim rau qhov kuv paub hais tias neb muaj zoo txuj dhau heev li lawm. Yawg Ntsuab Xwm nkawd thiaj li txawm hais tias, yog li ntawd no es koj lub tsev nyob rau qhov twg mas wb twb tsis paub thiab ne? Tus dab phim nyuj vais no thiaj li txawm teb hais tias, kuv lub tsev qhov chaw nyob ces nyob rau puag tim lub hav zoov loj loj puag tid ntag, muaj ib tsob ntoo siab siab loj loj tag kev nrho li, ces txawm muaj ib lub qhov khoob dub nciab rau puag saud. Ces kuv cov niam txiv tub peb nyob rau puag saud ntag, kuv poj niam me nyuam tseem nyob saud tos kuv xwb. Tus dab phim nyuj vais ntawm no thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, neb pab los tuav kuv tes tso coj kuv mus rau puag tim kuv lub tsev lauj, rau qhov hais tias tsam no kuv qhov muag tsis pom kev li lawm. Wb yuav ua li cas taug luag los tuav koj tes mas, koj tib tug es txawv li txawv xwb, yuav zoo li tus liab los kuj tsis yog, yuav zoo li tus dais los kuj tsis yog, tib tug plaub ntxhib khuav xwb, wb yuav ua li cas taug luag los tuav koj tes, thiab koj tseem txawj txawj hais lus ib yam li wb thiab ne? Tus dab phim nyuj vais ntawm no thiaj li txawm teb hais tias, ub, yog lawm los mas yom, kuv tseem tsis tau hloov cev, ces tos me ntsis na kuv hloov cev tso. Peb cov dab phim nyuj vais ntawm no mas peb muaj peev xwm hais tau lus ib yam nkaus li nej na, thiab hloov tau cev mus ua tib neeg thiab ntag. Tsis tag li ntawd xwb, peb muaj peev xwm ua tau txhua txhua hom tsiaj tej suab quaj tag nrho li ntag. Tus dab phim nyuj vais ntawm no thiaj li txawm hloov cev kiag ua kiag ib tug txiv neej Hmoob ntag, tib tug qhov muag ces o loj li loj ntsuab xiab xwb. Yawg Ntsuab Xwm nkawd thiaj li txawm maj mam los tuav tus dab phim nyuj vais ntawm no tes thiab maj mam coj kev mus rau puag tim lub hav zoov loj loj puag tim ub lawm ntag. Lawv mus mus txog tej lub tsag ntag, yawg Ntsuab Xwm xav kiag txog thaum tus dab phim nyuj vais ntawm no los mus hem lawv mas ua ntuj tsaus ntais txaus ntshai tsis txaus ntshai, quaj tej lub suab mas txawv tsis txawv li ntag. Ces tus yawg Ntsuab Xwm ntawm no txawm cia li tib tsaug taw rau tus dab phim nyuj vais ntawm no poob nrov poog rau pog hauv tej lub tsag siab li siab, mus ntsaws pob zeb thiab quaj tej niag suab txawv li txawv hauv tuaj xwb. Tus dab phim nyuj vais ntawm no thiaj li txawm tias, ua li cas es kuv yuav poob qhov twg siab ua li ntsaws kuv mob ua luaj li. Yawg Ntsuab Xwm nkawd thiaj li txawm hais tias, tsis ua li cas os, koj tsis pom kev, koj tsis ua zoo saib koj poob lub tsag ntawm no xwb ne, sawv los mus. Rov qab mus mus li ib pliag ntawd, yawg Ntsuab Xwm nkawd ib txiv tub xav kiag txog thaum tus dab phim nyuj vais ntawm no hem nkawd dua, nkawd rov qab npau npau taws, nkawd rov qab xuas ib leeg ib tsaug taw rau tus dab phim nyuj vais ntawm no ua nws nrov poog nrov poog xwb. Tus dab phim nyuj vais ntawm no ces yeej ntog kauv lam rau ntawm tej sawv tsees los mus, ces nkawd txawm dag tias, ub, koj tsis ua zoo saib ne, ntoo qhov no tswm koj xwb. Nkawd muab tus dab phim nyuj vais ntawm no cab tes thiab ncaws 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 mus txog rau puag tim lub hav zoov ntawd, nkawd thiaj li txawm ntsia ntsia ib thaj tsam ntawd ua li cas txawm muaj ib tsob ntoo loj loj tag kev nrho li ntag. Tsob ntoo ntawd ces txawm luaj nkaus li ib lub phawv ntag, ua li cas nkawd tig ntsia rau puag saum ib nta ntoo txawm muaj ib lub qhov dub nciab ntag. Nkawd thiaj li txawm noog tus dab phim nyuj vais ntawd hais tias, koj lub tsev puas yog nyob rau puag saum lub qhov ntoo loj loj dub nciab puag saud? Tus dab phim nyuj vais thiaj li teb hais tias, yog kawg lawm, ua neb tsaug ntau ntau na, ua neb coj kuv los txog rau ntawm no lawm es kuv mam li maj mam nce mus rau saud. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li txawm txav kiag deb zog, tus dab phim nyuj vais ntawm no thiaj li txawm yees siv thiab rov qab hloov kiag mus ua ib tug zoo nkaus li tus liab kuj tsis yog, zoo nkaus li tus dais kuj tsis yog lawm thiab ntag. Ces thiaj li txawm maj mam nce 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 tsob ntoo ntawm no, twb nce nce mus txog rau puag saum ib nta ntoo lawm ntag lauj. Ntshe yog mob tus dab phim nyuj vais ntawm no ob lub qhov muag heev dhau heev li lawm, ces nws txawm cia li tuav ntoo tsis ruaj thiab poob los mus tib ntsawj rau hauv av, thiab quaj ib suab mus muaj ceem tsis muaj ceem npaum nkaus li ib tug muam npau qhuav ntag. Ua rau yawg Ntsuab Xwm nkawd ib txiv tub uas sawv hauv no ntsia ntsia ceeb ib plhaw loj tsis loj, nkawd thiaj li txawm dhia tsuag tsuag mus txog ntua thiab tsa kiag tus dab phim nyuj vais ntawd sawv thiab hais rau tus dab phim nyuj vais ntawd hais tias, ua li cas koj tsis ua zoo saib li, koj tseem poob los mus tib ntsawj rau hauv no thiab es puas raug koj qhov twg? Tus dab phim nyuj vais ntawm no thiaj li txawm xuas xuas nws ib ce tag nrho thiab hais rau nkawd hais tias, ub, nkawd, ua li cas zoo nkaus li kuv ob tug tav ntawm no lov lawm a, kuv mam li maj mam rov qab nce mus. Tus dab phim nyuj vais ntawm no thiaj li txawm maj mam rov qab nce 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 mus txog rau puag saud, ces nws txawm nkag kiag mus rau hauv lub qhov ntoo ntawd lawm ntag. Nkawd ib txiv tub nyob hauv qab ntoo hauv no mloog mloog txawm hnov tus dab phim nyuj vais ntawm no cov me nyuam mas quaj zom zaws saud tuaj xwb, thiab txawm hnov kiag tus pog phim nyuj vais ntawm no cem cem tus thaub phim nyuj vais ntawm no kawg nkaus li ntag lauj. Paub lawm los pom, kuv twb hais tias kom ua ntsuag mus hem neeg heev, pom tsis tau neeg tuaj ze qhov twg xwb mas twb yuav npav mus hem thiab yuav npav mus tom xwb ntag. Tim tib txoj me kev tsis nyaum thiab phem xwb los pom, Thib no thiaj li mag lawm muab ntaus ua nws pob muag ntsuab tas zoo li ko, seb tsam no qhov muag tsis pom kev li lawm yuav ua li cas lauj. Txawm hnov nyog nyog li no puag saud tuaj, ces nkawd ib txiv tub txawm cia li sib sib tham thiab luag luag los mus tsev lawm xwb ntag. Nkawd txawm los mus txog ntua rau puag nram kwj ha, tshav ntuj kuj kub tag kev nrho li thiab. Nkawd txawm los mus so thiab ce dej haus tej so ib pliag tso mam li npaj los mus dua. Ua li cas txawm cia li pom kiag ib tug nas hoob twm khiav khiav puag saum ib txoj hmab. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm nqa kiag nws rab phom thiab nyiam tib teb ua nws nkig nkuav. Tus nas hoob twm ntawm no txawm poob kiag los mus, ua li cas txawm los mus khuam nkaus rau tim ib koog hmab lawm thiab ntag. Thaum no nkawd ib txiv tub thiaj li txawm sib sab laj hais tias yuav ua li cas thiaj li nce mus muab tau tus nas hoob twm ntawm no, vim rau qhov hais tias nyob siab dhau heev li lawm thiab. Thaum ntawd Tub Tshuab Neeb Ntuj thiaj li txawm ntsia mus rau tom ntej zog muaj ib koog suab tsaus tsaus tag kev nrho li, txawm cia li pom ib tug dab tsi fawb fawb suab thiab xauj xauj tuaj mus ntag lauj. Xauj xauj nkawd tag ces nws txawm rov qab muab cov suab ntawd fawb fawb coj los thaiv. Ib pliag zoj ntawd xwb ntag, rov qab fawb fawb cov suab ntawd co co rov qab xauj xauj tuaj lawm thiab. Thaum no mas yawg Ntsuab Xwm yeej ntsia ntsoov nws tus nas hoob twm uas khuam rau puag saum ntoo lawm xwb, tsis ntsia qhov twg li ntag. Tub Tshuab Neeb Ntuj thiaj li txawm hais rau nws txiv hais tias, Txiv, ua li cas ib tug dab tsi fawb fawb suab xauj xauj wb tod tuaj ne? Yawg Ntsuab Xwm thiaj teb hais tias, Me tub, qhov twg mas? Tom koog suab tod ne. Thaum ntawd nkawd ib txiv tub thiaj li txawm ntsia qhov muag nruj qoom tsis ntshai muag li lawm ntag. Tib pliag zoj ntawd xwb ntag lauj, rov qab fawb fawb cov suab tod co co xauj xauj tuaj mus, tib lub qhov muag mas loj tsis loj kheej tsis kheej puag tod tuaj ntag. Thaum no yawg Ntsuab Xwm paub kiag lawm hais tias tus no yuav tsum yog tsov xwb ntag lauj. Nws thiaj li txawm hais kiag rau nws tus tub Tshuab Neeb Ntuj hais tias, Me tub, tus ntawm no ces yog tsov lawm xwb ntag na, yuav tsum yog tsiaj nyaum lawm xwb ntag thiaj li muaj peev xwm los mus xauj thiab tos wb kev li ntawd, yuav tom wb ntag los mas me tub. Tub Tshuab Neeb Ntuj thiaj li txawm hais tias, Txiv, yog li ntawd no ces cia kuv sim kuv lub nrig khawv koob ntawm no los pob. Tsis tau me tub, koj lub nrig khawv koob ntawm ko mas yeej muaj ceem kawg nkaus lawm thiab, tiam sis mas raug tsis tshua deb pes tsawg, swb kuv rab phom ntawm no kiag li lawm ntag. Koj ntsia na, kuv yuav tua tus tsov ntawm no lawm ntag. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm muab nws rab phom coj los tswm tsuag tsuag tag nrho thiab rau kiag ib lag tsib tshuaj ntag. Nws xav zoj hais tias, Ub, ib lag tsib xwb ntshe tsis tshua muaj ceem thiab tsis txaus pes tsawg. Tus ntawm no yog tsiaj nyaum thiab tsov loj lawm, yuav tau rau ib lag tsib tshuaj ntxiv thiab. Nws thiaj li txawm nchuav kiag ib lag tsib ntxiv thiab ntag, ces thib no ces muaj kiag peb lag tshuaj lawm ntag no na. Mas tus yawg Ntsuab Xwm ntawm no nws yeej tsis tau keev tua dua peb lag tshuaj los dua li ntag, thib ntawd yog thawj thawj zaug uas nws tua xwb. Nws txawm tswm tsuag tsuag tag nrho thiab rau kiag peb vog mos txwv rau hauv tag nrho ntag. Nws thiaj li txawm nam zog tom ntej thiab hais rau Tub Tshuab Neeb Ntuj hais tias, Me tub, nyob twj ywm tom qub qab tom ko na, koj ntsia kuv tua. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm ncaj qha mus txog ze zog thiab tsom kiag nws rab phom ncaj ncaj rau tom koog suab tod lawm ntag lauj. Tus tsov ntawd txawm cia li rov qab fawb fawb xauj xauj tuaj mus. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm nyiam tib teb ua nws rab phom peb lag tshuaj ntawd nco pa lug heev tsis heev, npaum nkaus li xob tua tib teg nrov poog nkig nkuav ntag, av deeg daws xwb, ua rau nco pa lug yeej tsis pom qhov twg li lawm. Thaum ntawd Tub Tshuab Neeb Ntuj ntsia ces yeej tsis pom nws txiv qhov twg li lawm thiab ntag, vim rau qhov hais tias cov pa tshuaj ntawm no muaj ceem dhau li lawm, pa tshuaj qhwv tag nrho ib thaj tsam ntawd tsaus ntuj nti lawm xwb. Nyob nyob ib pliag ntawd ua li cas cov pa tshuaj ntawm no pawv tag nrho, ua li cas ho tsis pom nws txiv yawg Ntsuab Xwm lawm. Tub Tshuab Neeb Ntuj thiaj li txawm ncaj qha mus txog ntua rau tod, ntsia zoj rau pem rau nrad los tsis pom nws txiv li lawm thiab. Ua li cas nws mam li ntsia ze ze ib thaj tsam ntawd na, ntuj, yawg Ntsuab Xwm twb pw tib tug zoo li cas rau ntawd. Thaum no Tub Tshuab Neeb Ntuj thiaj li txawm khiav mus puag lias nws txiv thiab tsa kiag sawv los mus ncho ncho. Yawg Ntsuab Xwm yeej tsis hnov li lawm ntag. Tub Tshuab Neeb Ntuj thiaj li txawm muab nws txiv ncho ncho mus li ib chim zoj ntawd, yawg Ntsuab Xwm mam li feeb meej thiab tsim los mus, tib tug ces pob tsaig lem tag qhov ncauj ntshav liab vog lawm xwb ntag. Zoo rau qhov hais tias pob tsaig ho tsis dhas thiab hniav ho tsis lov xwb, raug zij zog tom ntej lawm xwb. Mas rab phom ntawm no muaj ceem dhau heev li lawm, peb lag tshuaj lawm ces heev dhau heev li lawm, ua rau rab phom ntawm no tawg tag li ntag. Thiaj li thim los mus tswm tib teb yawg Ntsuab Xwm qhov ncauj ua nws pom hniav zij tag nrho qhov ncauj ntshav liab vog zoo li ntawd. Nyob nyob ib pliag ntawd yawg Ntsuab Xwm zoo zog me ntsis, nkawd ib txiv tub thiaj li mam maj mam nkag nkag mus xauj rau tom koog suab tod na has ntuj, koog suab ntawd ces tu tag, ua li cas pw tib tug tsov nplooj suab daj rhuv loj li loj pw tib pob rau tod tuag tib tug zoo nyoos tsis ntim li lawm ntag thaum no. Yawg Ntsuab Xwm mas chim tsis chim, ua li cas tseem yuav thim tus tsov ntawm no thiab ua rau yawg pob tsaig lem tag zoo li no li. Nkawd ib txiv tub thiaj li txawm thau loo riam los mus muab tus tsov ntawm no hlais tsuag tsuag tej nqaij thau tawm tag nrho, yeej tsis yuav ib qho nqaij li, vim rau qhov tias tej nqaij tsov mas tsw tsw nyoos thiab tsw tsw phem li. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm hlais tsuag tsuag tus tsov ntawm no tej pob txha thiab hlais kiag daim tawv tag nrho xwb. Ces nkawd txawm cia li muab tus tsov ntawm no cov pob txha thiab daim tawv ris kiag los mus tsev lawm ntag. Ua li cas nkawd nyuam qhuav ris kiag tus tsov ntawm no cov pob txha thiab daim tawv los txog ntua rau puag pem toj xwb ntag, txawm cia li hnov ib co suab quaj quaj puag nram kwj ha, nram qhov chaw uas nkawd tua tus tsov tuag ntawd tuaj lawm ntag lauj. Thiab txawm cia li hnov tsuj khaub nrov rij rhuaj lawv nkawd qab ntag. Nkawd ib txiv tub thiaj li paub kiag lawm hais tias yuav tsum muaj dab muaj tsov caum yus qab lawm xwb ntag lauj. nkawd thiaj li txawm maj nrawm nroos thiab khiav ncaj qha los rau puag pem tsev pem no lawm. Hnub ntawd tsaus ntuj nkawd ib txiv tub thiaj li txawm ris cov poj txha tsov thiab daim tawv tsov ntawd los txog rau puag pem tsev, twb yuav tsaus ntuj txog tes lawm ntag. Nkawd thiaj li txawm muab daim tawv tsov ntawd coj mus nrhab da dab thiab ziab rau puag nraum zoov lawm xwb. Nkawd thiaj li txawm nqa tsuag tsuag cov poj txha ntawd coj mus qha thiab ziab rau hauv tsev. Ua li cas hmo ntawd lawv txawm noj hmo tsuag tsuag tag nrho, nyuam qhuav nce kiag chaw pw xwb ntag, txawm cia li hnov ib co suab nyiav nyiav puag nram kwj ha tuaj lawm ntag lauj. Lawv sawv daws thiaj li txawm mloog mloog, ua li cas nyob rau puag pem tej no twb tsis muaj neeg li na. Ua li cas tsam no twb tsaus ntuj lawm, leej twg tseem nyiav nyiav puag nram kwj ha tuaj thiab ne? Ib chim lig zog me ntsis xwb ntag lauj, cov suab nyiav nyiav ntawm no txawm cia li nyiav los ze zus ze zus rau puag pem lawv tsev lawm ntag. Ib chim lig lig tag kev nrho li, ces txawm cia li los mus nyiav nyiav thiab quaj quaj nraum daim tawv tsov tuaj lawm ntag. Cov suab nyiav ntawm no yuav muaj thaj tsam li ntawm tsib rau lub suab ntawd ntag, tiam sis nyiav ces yeej tsis paub ib los li lauj, tsuas hnov ces nyiav li li lauj lauj li li lauj lauj puag nraud tuaj xwb, tsuas yog paub hais tias zoo ib yam li neeg nyiav xwb, tiam sis yeej tsis paub cov ntsiab lus li hais tias xyov yog nyiav hais txog dab tsi li ntag. Hmo ntawd ces cov poj ntxoog ntawm no yeej los mus quaj quaj thiab plhws plhws daim tawv tsov ntawm no ib hmo nkaus, mas ua rau yawg Ntsuab Xwm lawv tsev neeg tsis tau luag pw li ntag. Lawv thiaj li txawm nyob nyob twb poob kiag rau yav yuav kaj ntug txog tes ntawd lawm. Cov suab poj ntxoog nyiav nyiav ntawm no txawm cia li nyiav deb zus deb zus deb zus rau puag nram kwj ha, ces txawm cia li ntsiag to lawm xwb, kaj ntug kiag pom kev. Tshuab noj ntuj nkawd ib txiv tub thiaj li txawm tawm plaws thiab mus xauj rau nraum zoov na has ntuj, ib thaj tsam tsis deb tsis ze ntawm daim tawv tsov ntawd mas yeej muaj dab tsi los mus nyob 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 ib thaj tsam ntawd mas ntsoog tab do du xwb ntag, npaum nkaus li yeej muaj tsiaj los yog muaj neeg los mus zaum zaum thiab ua ua si tej ntawd mas du tag li. Rov qab los mus rau hmo thib ob ntawd ntag lauj, twb yuav rov qab tsaus ntuj lawm thiab. Yawg Ntsuab Xwm paub kiag hais tias yog zoo li no xwb mas tsis qoos xwm li ntag, ib chim ces yeej kawg hnov cov suab ntawm no rov qab los mus quaj thiab nyiav dua xwb. Nkawd ib txiv tub thiaj li txawm sua taws ntau ntau coj los mus rauv ib lub cub tawg loj loj tag kev nrho li nyob rau puag nraum zoov ze ze daim tawv tsov ntawm no ntag, es muab daim tawv tsov ntawd coj los mus txhiab ntawd kom qhuav. Ib chim tsaus ntuj ntawd xwb ntag lauj, txawm sim hnov rov qab los mus nyiav nyiav ib thaj tsam tsis deb tsis ze ntawm daim tawv tsov ntawd lawm thiab ntag. Nkawd ib txiv tub thiaj li txawm npau npau taws tsis tau zoo pw li, tawm kiag ib leeg ib teg tsau tawm plaws rau nraum zoov qhib qhov rooj nrov npag ntag. Txawm cia li hnov cov poj ntxoog ntawm no khiav ua nrov rij rhuaj rau puag nram tej pem tej tag nrho li lawm xwb. Nkawd ib txiv tub thiaj li txawm kaw kiag qhov rooj thiab rov qab los pw kiag xwb. Nyuam qhuav nce kiag chaw pw xwb ntag lauj, txawm sim quaj zom zaws puag pem tej nram tej rov qab los sib sau thiab quaj zom zaws rau ntawm daim tawv tsov ntawd lawm thiab ntag. Nkawd ib txiv tub rov qab qhib kiag qhov rooj taws kiag tsau vam vus mus txog ntua, cov suab poj ntxoog ntawm no rov qab khiav rij ruag rau puag pem tej nram tej lawm thiab. Ua ua ib chim ntawd tsis tau zoo pw li, yawg Ntsuab Xwm nkawd npau npau taws tag kev nrho li ntag lauj. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm tos tos ib chim ntawd lig lig lawm ntag lauj, thiaj li txawm hnov cov suab poj ntxoog ntawm no rov qab los mus quaj quaj nyiav nyiav daim tawv tsov nraud dua thiab. Thaum no yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm sawv tsees los mus txog ntua thiab tsawv nkaus nws tus nplawm kav theej ntev thaj tsam li ntawm 1 mev ntawd ntag, tuav nkaus nws tes khov kho, txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob coj los ntis dab tso qhov muag nws tag nrho. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm qhib kiag qhov rooj thiab tawm plaws mus txog na has ntuj, ua li cas muaj li thaj tsam li ntawm plaub tsib tug poj ntxoog ntawd ntag, tib co me me aiv plaub hau ntxhov ntxhov tag kev nrho, ib leeg hnav ib ce khaub ncaws ntuag ntuag khaub khaub hlab ceb ceb muag ntag, mas nyias niam quaj nyias tu siab kawg nkaus li. Ib pliag mas koj mas niam so kua ntswg kua muag coj los pleev kuv taub hau, ib pliag mas kuv niam cev tes los plhws koj taub hau ntag, ib pliag zoj ntawd mas koj niam cev kiag ib tug kab cua nab rau kuv noj, ho ib pliag kuv quaj quaj txaus lawm ces koj niam cev kiag ib tug kab pum nyoos rau kuv noj thiab ntag. Yawg Ntsuab Xwm npau taws pes vog nws thiaj li txawm tsawv nkaus nws tus nplawm kav theej mus txog ntua. Thiaj li txawm muaj ib tug tu tu siab thiab quaj quaj tab tom noj noj kab pum nyoos nte nte taws ntag. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm siv nws tus nplawm kav theej ntawm no los mus nplawm tib teb ua nws tus ntawm no quaj nrov tsis nrov, iab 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 iab, khiav nrov ruag rau puag nram kwj ha lawm. Thiaj li txawm tshuav peb plaub tug ntawd twb tsis paub dab tsi li ntag. Peb plaub tug ntawd ces tseem tab tom quaj quaj so so kua ntswg kua muag thiab plhws plhws daim tawv tsov ntag. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm tsawv nkaus ib tug tw taws cig cig kub kub hnyiab ntawd coj los mus nplawm ob peb teb ua nws peb plaub tug ntawd quaj iv iav khiav zom zaws nrov rig ruag rau puag nram tej lawm thiab. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li cem cem hais tias, nej cov neeg ntsej muag tuag ntawm no, ntshe nej yuav los thab thiab nrhiav kev tuag xwb, nej thiaj li los rau ntawm no, cia li khiav mus kom tag tsis los lawm na. Yog tseem los thiab ntag no ces kuv yuav ua kom txha qob xwb ntag. Nws cem cem li no tag ces nws txawm rov qab los nkag los rau hauv tsev lawm. Mloog mloog ib chim ntawd ua li cas txawm hnov cov suab poj ntxoog ntawm no quaj quaj puag nram kwj ha tuaj lawm xwb, tsis tau luag los mus ze rau puag pem daim tawv tsov ntawm no li lawm. Twb dhau los mus tau ob peb hnub tom qab ntawd lawm ntag, ces txawm cia li tsis hnov cov suab poj ntxoog ntawm no los mus quaj thiab los mus nyiav daim tawv tsov ntawm no li lawm. Ntshe yog hais tias tus yawg Ntsuab Xwm ntawm no muab lawv sawv daws nplawm sab dhau heev li lawm, ces txawm cia li ua rau cov ntxhiav ncauj nkhaus thiab plees ncauj nte ntawm no tu tu siab, ua ib siab tu siab nrho thiab khiav mus tsis rov qab los nyiav tus tsov ntawm no li lawm ntag. Vim rau qhov hais tias lawv sawv daws los nyiav npaum li cas los tsuas yog hais tias tshuav daim niag tawv tsov qhuav lawm xwb, lawv tus ib yawg ntawd ces yeej sawv tsis tau rov qab nrog lawv mus li lawm. Ces lawv txawm cia li tu siab nrho thiab tsis rov qab los xauj los nyiav ib lwm ntxiv li lawm. Xyoo ntawd lawv sawv daws thiaj li txawm npaj npaj muab lawv tej qoob tej loo sau tag thaum no. Yawg Ntsuab Xwm thiaj li txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, ntshe peb sawv daws yuav tau npaj thiab tsiv rov qab mus nrog yawg Tsis Zos Nom Phiab lawv nyob rau puag nraum zos Roob Tshuaj ho, rau qhov hais tias peb sawv daws nyob ua twj cuab nraum no xwb kuj nyuaj nyuaj kawg nkaus li thiab. Nyob rau puag nraum no yeej zoo zoo ua noj ua haus tu qaib tu npua kawg nkaus li, tiam sis muaj muaj dab muaj tsov kawg nkaus li thiab. Yuav yog hais tias thaum peb sawv daws tseem noj qab nyob zoo xwb, yog hais tias thaum peb ib tug twg noj tsis qab nyob tsis zoo lawm ntshe thaum ntawd yuav nyuaj heev li rau peb. Ces peb los twb npaj peb tej qoob tej loo ntawm no muab sau tag los cia li lawm, peb yuav tau tsiv tawm thiab rov qab mus nrog lawv nyob rau puag nraud. Lawv cov niam txiv tub thiaj li txawm npaj npaj tau cim ntawd, lawv muab lawv tej qoob tej loo sau tag los mus, thiab lawv txawm cia li khiav rov qab mus nrog lawv sawv daws nyob rau puag nraum lub zos Roob Tshuaj lawm xwb. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws tag nrho, Tub Tshuaj Neej Ntuj ntu 5 los kuv tsuas coj los tham thiab xaus tso tseg zoo li no xwb. Yog li ntawd no peb sawv daws mam li tos mloog txuas ntxiv mus seb Tub Tshuaj Neej Ntuj ntu 6 tom ntej no kuv ho yuav coj los tham tau lom zem li cas pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Yog li no nej sawv daws leej twg tseem tsis tau los mus nias caum kuv no los thov caw nej sawv daws los mus nias subscribe los yog nias tiv tam caum rau kuv thiab, kom kuv thiaj li muaj dag muaj zog yuav tshawb fawb thiab piav txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog los lom zem tom ntej tom no ntxiv thiab. Yog li no mam li nyob zoo nej sawv daws na.